ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi maˬ iˉ kaˆ, chi maˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ pawˆ yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'a shuˍ, chi hk'e le awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh ceˇ cawˬ ka ma ka gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui htawˇ kaꞈ dawˇ nyi leh hkanˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peu teˇ mehˆ chi awˬ hk'aw leh chronos k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ha pa liꞈ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui kanˉ hk'a gu ve, ngaˬ hui ve schedule teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi leh awˬ gu ve chi ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve shawˍ teh ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve le. Chi chronos k'oˆ ve shawˉ pawˍ hk'a te tuˬ ve, hpaꞈ nyi hk'a te tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh gu a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi awˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve liꞈ mehˆ awˬ nu teˇ mehˆ cawˬ sheˍ. Liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ chi awˬ hk'aw leh kairos k'oˆ ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o kairos chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui gu a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ jaˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˉ yuˬ ve naˉ, chi pa taw ngaˬ aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ yehˇ tehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ yuˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te ve, chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi te chehˇ ve maˇ oˬ ve, bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ cawˇ, awˬ yanˇ hk'a mi te laˇ cawˇ tehꞈ shawˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ keu leh te chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ nyi ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ yuˬ ve k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw kaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ heuˬ jaˇ leh, hk'aˬ htaˇ biˇ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ chaw ngaˬ hui awˉ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ, awˉ keu tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui suhˉ tehˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha gu a ve kanˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ suhˉ tehˆ chehˇ tuˬ ve, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve a loˍ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, nyi ma gu leh ngaˬ hui g'a dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ, master key k'oˆ ve cawˬ ve le. Oˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui key g'a ca ve le. Oˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ na maˇ sha ve hk'a shuˍ, chi hk'a shuˍ law le. G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'aw leh suhˉ tehˆ tuˬ ve a loˍ ngaˬ hui ve master key hpehꞈ chehˇ ve aꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'aw lo, a shu te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve, laiˉ ceuˬ ve haꞈ ve tuˬ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na leh ngaˬ hui a shu te puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ htaˇ, a shu teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ htaˇ Chiˇ mvuh liꞈ baꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ma pa taw leh vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ suh yoˬ, nawˬ htaꞈ hk'awꞈ caˇ baꞈ k'a taˍ ve le k'oˆ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yaw ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaw chehˇ ve awˬ yanˇ lehˉ pawˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le, cawˬ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha vuiˇ kuiˬ lo chehˇ a laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ htaꞈ ma pa taw nawˬ ca hpaw baꞈ laˇ ve le, k'awꞈ chehˇ-oˬ ve le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kanˉ hk'a gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui na chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le le te leh, g'a hkanˍ taˉ ve, g'a hkanˍ caˇ taˉ ve yehˬ k'a teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve law le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve, A shu ve yehˬ k'a le k'o awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui ca jehˇ ve, ca haiˉ ve, ca caˇ ve, ca zuhꞈ e ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, Laˍzaˍruˆ aꞈ kuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ chawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ kuˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve haꞈ ve yawˇ hui ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve ce. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ geh lo shu aꞈ k'ai tcuh leh, nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ca hto piˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ a le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve, hk'e k'o awˬ hk'aw leh yawˇ haꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve, peu jaˇ ve, awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ naˬ pa taw leh awˬ hk'aw leh ca hto piˇ ve, naˬ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ ve le k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, bon maˍ ve kanˉ haꞈ baˬ leh haˉ g'uiˇ k'oꞈ e ve maˇ k'oˆ law le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh, Laˍzaˍruˆ naˬ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ yawˇ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ lo nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi nyi k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ le, naˬ ve suh yoˬ tehꞈ ca kuˬ piˇ ve le. Laˬ leh haˆ ga la ve maˇ heˆ law, ngaˬ hui haꞈ k'oˆ kaꞈ, nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ nyi htaˇ, yaꞈ htaˇ chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ baˬ hk'a shuˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ chiˇ mvuh te chehˇ ve le. Chaw naˬ k'o suh la yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ca vaꞈ taˍ laˇ ve le. Le chaw aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi paˍ suh laˇ yoˬ, chaw naˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ nyiˇ nyi k'awꞈ yuˬ chehˇ ve le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ chi maˬ cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ la ve, yawˇ hui kaꞈ na nyi tuˬ yoˬ naˉ, nyiˇ nyi chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ve, haˆ maˇ laˬ. Hk'e k'o cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ dawˇ nyi chehˇ ve kanˉ hk'aˇ, Maˍhtaˆ Maˍriˆ dawˇ nyi chehˇ ve kanˉ hk'aˇ maˇ shuˍ. Maˍriˆ Maˍhtaˆ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve, chehˇ sha tcuh gaˇ jaˇ ve awˬ lawn chi maˬ chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nyi chehˇ ve le, awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, chi hk'a shuˍ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'a shuˍ ve le, haˆ te laˇ cawˇ law maˇ taˍ-oˬ, bon lawˬ maˇ taˍ-oˬ, maˇ biˇ laˇ mawˬ, hk'e teˇ hpaˍ na nyi hk'e jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'uiˬ hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ-aw le. Aˬ htoꞈ ma taw haˆ maˇ laˬ ve le, aˬ htoꞈ ma taw haˆ suhˉ maˇ jehˬ laˇ ve le, hk'aˬ ma maw g'a k'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ sheˍ le k'oˆ ve, chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na nyi hk'a shuˍ, cawˬ hk'aw lo kaꞈ Maˍriˆ Maˍhtaˆ kaꞈ g'a hpu taˍ ve, haˆ laˬ leh nawˬ nyi ma nyi paˍ haˆ ca nyi laˇ-oˬ, nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ naˬ jaˇ-oˬ. Haˆ maˇ laˬ nyiˇ nyi law chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ leh ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nyi ve chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 11 ka naˉ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ naˬ ve oˇ ve lehˬ, suh lawˬ lawꞈ naˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ le. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ le k'o, awˬ hk'aw leh, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui dawˇ leh te maˇ heˆ kaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ haꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve naˬ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ luˬ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve k'o, nawˬ hui ngaˬ haiˬ tuˬ te ve, ngaˬ suh tuˬ te ve, ngaˬ hawˉ lehꞈ ve, ngaˬ maˇ heˆ she pfuhˍ ve, ngaˬ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ hk'aw ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ fawˉ mehˍ jaˇ ve, suh haˍ jaˇ ve, chaw yaˇ htaꞈ tiˉ pehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ chi hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve, suh haˍ jaˇ ve laꞈ ka cuˇ leh htaꞈ pehˍ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ peuˬ. Laꞈ ka pa taw aˉ hk'aw gaˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a maˇ bvuhˆ. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'a biˇ la tuˬ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha te vuiˇ lo chehˇ taˍ laˇ ve tehꞈ g'a hkanˍ caˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ma te hpaw vaꞈ taˍ laˇ ve le tehꞈ dawˇ htaˇ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve tehꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ pawˆ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ le, na g'a tuˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai htaˇ htaꞈ ma mawˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ gaˬ e htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ-oˬ le. Ka naˉ 17 hk'aw nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ e htaˇ ve awˬ suh ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ dawˇ puiˉ le k'o, oˇ G'uiˬsha nawˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ jaˇ-oˬ. Nawˬ te laˇ ve hk'awꞈ nawˉ lehˬ jaˇ-oˬ. Chi kuiˬ kaꞈ Maˍriˆ Maˍhtaˆ kaꞈ chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ gaˬ ve chi, oˇ suh ve kaꞈ teˇ naꞈ kuˬ htaˇ maˇ laˬ, naˬ htaˇ laˬ leh gu laˇ k'o kaꞈ hkehˇ la-oˬ hehˉ. Laˬ htaˇ gaˬ ve suh ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ. Yawˇ hui yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ jaˇ ve, yawˇ hui meuˇ daꞈ jaˇ ve, yawˇ hui haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ lehˬ jaˇ-oˬ, nawˬ laˬ ve suh ve kaꞈ awˇ nyi gaˬ-oˬ. Maˍhtaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ka naˉ ehˉ 21 hk'aw nyi nyi le. Oˇ htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ hui ca kuˬ la htaˇ nawˬ laˬ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh taˍ. Yawˇ tiˉ maˇ heˆ le, Maˍriˆ kaꞈ hk'e k'oˆ ve law le. Ka naˉ 32 awˬ hk'aw nyi nyi, Maˍriˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ la leh yawˇ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, hkui paˇ lo boˆ sheˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi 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 kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ law le. Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ gaˬ ve chi, nawˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ hui nyi a nyi ma maˇ sha. Yawˇ hui nyi ma sha maˇ g'a le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ, ngaˬ hui yonˍ a ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ taˍ leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ k'o teꞈ tu la tuˬ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hkui nyi ma dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ nyi paˍ suh k'ai peuˬ. Hk'e k'o, chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ haˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e kaꞈ, Maˍriˆ Maˍhtaˆ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ chehˇ hk'e k'oˆ leh maˇ suh taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ yonˍ a ve chi hk'e ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ a ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o le, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui yonˍ hk'aˇ yawˇ hui yonˍ htawˇ kaꞈ, yonˍ hk'aˇ chi yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la tuˬ te piˇ maˇ g'a. Nawˬ chehˇ k'o maˇ suh taˍ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ chehˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, yonˍ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, nyi ma sha tuˬ te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ g'a mawˬ le, chaw hk'aw lo le. K'o, Maˍriˆ Maˍhtaˆ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˇ g'aw piˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a, hk'a biˇ yonˍ maˇ shiˍ, dawˇ haˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ ve yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, laꞈ haˉ awˬ nyi ma g'a luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ k'o a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, a shu htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ hk'aˇ ceh yonˍ leh a shu htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve hk'a dehꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, suh ve naˬ ve gawˬ ve teꞈ ve a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ le. Chaw cawˬ lo a htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hui g'uˇ suhˍ chehˇ a ve aꞈ, a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ le. A shaꞈ teꞈ biˇ lawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo yawˇ hui awˬ nyi baˬ suh leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve hawˬ chehˇ ve, a htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le k'oˆ ve aꞈ, yawˇ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ shiˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o teꞈ tu la tuˬ k'oˆ ve teˇ yawˇ hui yawˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le k'oˆ ve chi aꞈ, yawˇ hui hk'a biˇ maˇ shiˍ. Nawˬ chehˇ k'o maˇ shiˍ, nawˬ chehˇ k'o maˇ suh taˍ le, suh leh te maˇ g'a-oˬ. Chi hk'e ceh yonˍ chehˇ pa taw nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ yawˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ co yaˇ awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui ve loˍ ve awˬ ceuˬ laꞈ haˉ ga laˇ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˇ. Maˍriˆ Maꞈhthaˆ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htoꞈ ma le chi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ a shu le k'oˆ ve aꞈ, hk'a biˇ shiˍ tuˬ ve yawˇ hui nyi a loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ le, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve aꞈ, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ k'o, le ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ g'a. Yonˍ hk'aˇ ceh shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ shonˇ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shu aꞈ yonˍ ve le tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw maˇ k'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ k'oˆ ve law le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yawˇ ve tcuh yaˇ te tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ leuˆ yuˬ laˇ pa taw leh hpehꞈ sha paw sha jaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ law yaw le. G'uiˬsha ve kanˉ te k'o hpehꞈ sha paw sha ve k'oˆ leh maˍ chehˇ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tcuh yaˇ te tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve chi pa taw ngaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ taw k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 12, ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ yonˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve yonˍ ve, ngaˬ shu htaꞈ yonˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yonˍ hk'aˇ aꞈ kehˉ yehˬ uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha leuˉ leh awˬ g'a tuˬ ve, chi teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ yanˇ hpu htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ law tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ tuˍ hpfuh lo k'ai leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le, aˬ htoꞈ ma te ve htaꞈ g'a mawˬ le k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ kaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'anˇ leh dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ k'o, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o deeply moved le, naˉ chaweh hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi nyi ma zuhˆ ve k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ kaˬ lo k'oˆ ve nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aˇ tiˉ maˇ heˆ a le. Ka naˉ 35 k'awꞈ nyi htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, shu kaꞈ nyi leh g'a mawˬ leh, oˇ Laˍzaˍruˆ haꞈ jaˇ lawˬ. Yehˬ k'a chi maˬ htaꞈ haꞈ jaˇ lawˬ. Shu kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ g'a yaꞈ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve nyi leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai htaˇ, ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ vuiˇ jaˇ gawˬ chehˇ a laˇ ve dawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, oˇ teˇ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ paˉ tiˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ a shu yuˬ hpaˆ la tuˬ le ceˇ. Kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw tuˬ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ a ve g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Hkui ha nyiˇ maˬ shehˆ de lo te toˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hkui ha teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve hkui ha hpehꞈ ve law k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ awˬ paw chehˇ ve pa taw hk'aˬ ma chiˆ jaˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ ma ve cawˬ le. Teˇ g'aˇ gaˬ leh k'o, yawˇ k'awꞈ nyi nyi ve awˬ heuˬ jaˇ leh k'awꞈ nyi nyi chaw hkui ha maˇ moˍ ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ le. Nawˬ ngaˬ tiˉ baˬ taˉ la-oˬ laˇ k'oˆ leh, yawˇ k'awꞈ hk'aˇ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ ceˇ le. Hkui ha teˇ maˬ teˇ g'aˇ mawˬ chehˇ ve hkui ha oˇ ve chaw nawˬ ve hkui ha maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ yaꞈ k'aw juˇ leh juˇ maˇ gaˬ leh, nawˬ heuˬ jaˇ leh ngaˬ k'awꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ taˆ-a ve mehˍ. Chi teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve hkui ha chaw ngaˬ ve hkui ha mehˍ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ piˇ ve ceˇ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn cawˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ vuiˇ lo chehˇ taˍ laˇ ve tehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yaˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kuˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shuˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ htaꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, hk'aˬ ma hpehꞈ maˇ g'a taˍ hehˉ dawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ sheˍ le. Hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ gaˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh ve le. Haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˇ baˬ-oˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ suh leh awˇ nyi gaˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ pon haꞈ yuˬ haˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˉ pui shiˍ htaꞈ hpfuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, haꞈ yuˬ haˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma taw le. Suh leh awˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Maˍhtaˇ Maˍriˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˇ nyi gaˬ ve mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ, hpfuhˇ baˬ k'oˆ lehˬ kuiˇ nuˬ ve yoˬ. Maˍhtaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ maˇ yonˍ k'oˆ ve chi cawˬ lo tawˆ la ve le. Teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teꞈ tu la ve yonˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ nawˬ te g'a ve yoˬ. Yonˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'a biˇ maˇ yonˍ nyi, haˉ pui shiˍ hpfuhˇ baˬ k'oˆ piˇ-a k'o hk'a leh, maˇ hpehꞈ-oˬ, hpfuhˇ baˬ k'oˆ ve kuiˇ nuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ yonˍ g'a ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve meꞈ hponˇ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve le k'o, hk'a leh G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ yuˬ haˍ jaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'a chi daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ g'a tuˬ ve chi, caˇ htaꞈ caˇ k'oˆ maˍ laˇ ve yonˍ hk'aˇ ceh cuˇ leh, ngaˬ hui na tuˬ haˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o hk'a leh, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, leap of faith k'oˆ ve, yonˍ ve pawˆ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Shiˍ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve le. Hpehˇ baˬ leh hpehˇ shoˆ a leh yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. G'awˇ tiꞈ a leh yonˍ ve chaw tiꞈ a k'o tcuhˉ tiꞈ a k'o nawˬ chi hk'a biˇ yonˍ ve maˇ heˆ sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ shoˆ piˇ a k'oˆ k'o lehˬ, oˇ ve chi hk'a leh awˬ tehˬ na hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh yonˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ Soren Kierkegaard k'oˆ meh teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o hk'a leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˇ keu a leh yonˍ ve yoˬ. Maꞈ tehꞈ te htaˇ k'o hk'a leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ keu a leh awˬ hk'a leh te ve hk'e le le naˉ. G'uiˬsha kaꞈ yonˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ keu a leh G'uiˬsha ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e te leh chiˇ aꞈ piˇ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ cawˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ shehˆ ngaˇ hk'aw k'oˆ ve le, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va k'oˆ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ a leh cuˇ yiˍ a nyi ma uiˍ a leh g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ te maˇ g'a le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'aˇ va oˇ teˇ htaˇ cuˇ yiˍ a cuˇ a leh chiˇ aꞈ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, nawˬ shiˍ nawˬ dawˇ ve nawˬ ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha chiˇ keu a leh yonˍ ve teˇ ceuˬ chi maˬ chi ngaˬ hui tawˇ naˉ liꞈ hk'aw kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te puiˉ te g'a ve aꞈ taˇ tawˍ taˍ le. Haˉ pui shiˍ hpfuhˇ baˬ k'oˆ leh kuiˇ nuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, nawˬ shawˍ nyi ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve te puiˉ ve aꞈ tawˍ taˍ chehˇ ve le. Ngaˬ hui shiˍ a puiˉ a ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te puiˉ te g'a g'a ve aꞈ taˇ tawˍ taˍ. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh hpehˇ keu a leh hpehˇ shoˆ a leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ cawˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e te leh yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi hk'e te leh yonˍ laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ G'uiˬsha kanˉ te ve, ngaˬ hui shawˍ ve a maˇ heˆ law k'oˆ ve le. Suh ve awˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ yanˇ chi a, nyi maˇ shawˍ nyi k'o maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ suh ve awˇ nyi gaˬ-oˬ. Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ kaꞈ dawˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ ca dawˇ sha la piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ heˆ law, G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ jaˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ. Chaw hkawˇ a nyi tiˉ k'o hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ a k'oˆ k'o G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ jaˇ. Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˬ k'oˆ htaˇ, htiˆ taˍ ve hpa hawˉ htiˆ taˍ ve Laˍzaˍruˆ tuˍ hpfuh hk'aw tawˆ la ve yoˬ. A htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ, pehˬ daꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ ve, hpehꞈ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ la cawˬ la ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh taˍ ve kaꞈ teꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ yanˇ le, Laˍzaˍruˆ naˬ htaˇ laˬ leh ca gu la piˇ hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi ceh shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ tawˆ la taˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ k'awꞈ te htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ leh yonˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ leh, nyi sha jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ k'o lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Maˍhtaˆ hk'e ve dawˇ hk'aˇ taꞈ cuˇ ve ceh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ naˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 29 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 29 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ ka naˆ 29 ka neˉ 11 hk'aw k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve tiˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˆ ve 88 hk'aw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma neˇ daꞈ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ suhˉ tehꞈ leh a shuˍ teꞈ puiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh haꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh kehˬ leh shiˍ la piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve kaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ hawˉ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve leuˉ leh maˇ la ve, G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ shiˍ leh na g'a ve leuˉ leh maˇ la ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ ve k'ai ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve kaꞈ leuˉ leh neˇ la ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha hk'a biˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Nawˬ yonˍ ve leh nawˬ dawˇ law ve awˬ kaꞈ lehˉ lo miˬ tcuhˉ taˇ cawˬ piˇ. Yonˍ ve leh dawˇ law ve, dawꞈ daꞈ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ bon shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve. Liꞈ hpu maˇ laˇ ve hk'e, jawˇmawˇ geh nyi toꞈ htaˇ, ha lehˬ tuˬ hk'aˇ maˇ uiˍ jaˇ ve le. Yawˇ ve a loˍ teˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ cuˇ leh na yuˬ sheˍ. peu-eˬ gaˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ nyi ma cawˬ tuˬ, yawˇ hk'aw g'a ha lehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ cuˇ leh na yuˬ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ lo, yawˇ ve dawˇ htaꞈ na yuˬ, chi hk'e te htaˇ Yeˍsuˆ hk'aw nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh awˬ chawˇ ve lehˬ, yawˇ geh tiˇ chehˇ taˍ ve, yawˇ pa lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai sheˍ. Yawˇ htaꞈ ve teˇ hk'e-oˬ, yawˇ tcuh kuiˬ lo k'ai-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ cuˇ leh na yuˬ sheˍ. Yawˇ htaꞈ cuˇ lo, yawˇ ve dawˇ htaꞈ na yuˬ, chi hk'e te htaˇ Yeˍsuˆ hk'aw nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ la mawˬ la leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ chi puiˉ ve bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ, chi g'a tuˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, yaˇ hpu shiˉ hk'e k'oˆ cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu htaꞈ chaw meuˇ daꞈ ve hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ ve dawˇ sha gawˬ leh ve bon shiˉ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lo k'oˆ bu chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui peuˬ k'oˆ chiˇ beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.